יצחק בשבֿת, מײַן שוועסטער פֿון מײַן טאַטנס בית-דין-שטוב. פֿון פֿרוידן האָט מען נאָך דעמאָלט נישט געוווּסט, אָבער אין אונדזער שטוב האָט זיך אָפּגעשפּילט אַ פֿרוידיאַנישע דראַמע. מײַן שוועסטער הינדע-אסתּר, די עלטסטע, האָט נישט געקאָנט הויזן צוזאַמען מיט מײַן מוטער. זי האָט חושד געווען, אז די מאמע האט זי נישט ליב, דאס איז נישט געווען אמת, אבער ס'איז אמת אז די מאמע האט זי נישט געקאנט פארטראגען. אין דער דאזיגער שוועסטער האבען זיך צוזאמען געשטויסען צוויי אלטע משפחות, צוויי קעגנגעזעצטע כאראקטערען און נוסחאות. מיין עלטערער ברודער ישראל יושע און איך זענען געווען געראטן אין דער מאמע'ס פאמיליע. מיין שוועסטער האט געירשנט די חסידישע באגייסטערונג, די ליבשאפט צו מענטשן, די גוטמוטיגקייט און די עקסצענטרישקייט פון טאטנ'ס משפחה. ווען זי וואלט געווען געלעבט אין אנדערע צייטן און אומשטענדן, וואלט זי אפשר געווארן א לודמירער מויד, אדער ענליך צו האדל. דעם בעל שם'ס טאכטער וואס האט געטאנצט מיט חסידים, די עלטער באבע וואס נאך איר האט מיין שוועסטער געהייסען האט געטראגען ציצית און איז געפארען צום בעלזער רעבן, מיין שוועסטער איז געווען א חסיד אין א קלייד, פון איר מויל האבן ארויס גערעדט, ארויס געזונגען און ארויס געוויינט מקובלים, צדיקים, רעבעצענס, גבאי'טעס, הייליגע אידענעס וואס האבען געפאסט תעניתים און אוועק קיין ארץ ישראל בעטען אויף פארצייטיגע קברים. איר נשמה האט נייערט געגארט נאך יום טוב, געזאנג, האפערדיגקייט און עקזאלטאציע. זי האט נישט בלויז געליטן פון היסטעריע, נאר אויך געהאט לייכטע אנפאלן פון עפילעפסיע. זענען געווען פאלן ווען עס האט זיך געדוכט אז עס זיצט אין איר א דיבוק. פאר מיין פאטער איז זי געווען אן אישה, א פרוי, און ער האט זיך ווייניג מיט איר אפגעגעבן. מיין מוטער האט זי נישט פארשטאנען, ווי א הונט פארשטייט נישט דאס קאטשנע איי וואס זי איז אויסגעזען אויסגעזעסען. די מאמע איז געזעסען די פרייע צייט ביי א מוסר ספר, אויב זי האט אפילו ארויסגעקוקט דורכן פענסטער האט זי געקוקט מיט א ווייטן און פאראומערטן בליק. זי האט נישט געקאנט פארטראגען דעם המון, דעם רויש. זי האט נאר געלעכצט צו שטילקייט און פארטיפטקייט. מיין שוועסטער האט פון אינדערפרי ביז ביינאכט נישט אויפגעהערט רעדן, זינגען, לאכן, און דערביי ארויסזאגען מיינונגען אזוינע וואס איז בעסער אז מען פארבארגט זיי אין זיך. איז איר עמעץ געפעלען האט זי יענעם געלויבט אן אויפהער. האט זי געווארפען אויף עמעצען אן אומחן, האט זי געמאכט פון יענעם אש און פארעך. אש אַש און פּאָרעך. זי האָט אין אַלץ איבערגעטריבן. ווען זי איז געווען פֿריילעך, איז זי שיִער נישט צעשפּרונגען פֿון פֿרייד. ווען זי איז, ווען עס איז איר באַפֿאַלן דאָס נישט-גוטס, האָט זי זיך באַגאָסן מיט טרערן און גאַנץ אָפֿט אַוועקגעחלשט. זי איז געווען אייפערזיכטיג אויף מיין ברודער ישראל יהושע, און אויסגעטראכט אויף אים אלערליי קינדישע בלבולים. מיטאמאל האט זי אנגענומען א חרטה און זי האט זיך געווארפן קושן. נאך אן אנפאל פון ספאזמאטיש געוויין האט זיך פלוצלינג איר געמיט אויסגעלייטערט און זי האט געכאפט איינע אליין א טענצל! אונז, די קליינע קינדער, האט זי געקושט און געצערטלט אן אויפהער. פון יעדער קלייניגקייט האט זי געמאכט א צימעס. אקעגן אונז האט געוואוינט א פעלדשער, א צייטאג. וואס האט אויך געהאט א ראזורע, וואו מען האט זיך געשוירען און געגאלט. א פריזירער יונג האט זיך אויף זיין שטייגער איינגעליבט אין מיין שוועסטער און איר אונטערגעשיקט א ליבע-בריוול. מיין שוועסטער איז דערפון געווארן אויסער זיך. זי האט מורא געהאט אז מען וועט זי בארעדן. זי האט זיך געשעמט ארויסצוגיין אין גאס. ס'איז זי גלייך באפאלן א סארט פארפאלגונגס-מאניע. עס האט לאנג געדויערט ביז מען האט זי איבערצייגט אז אזוינע זאכן טרעפן מיט אנדערע מיידלעך אויך, און ס'איז נישט איר שולד. איינמאל אין א שבת בייטאג האט האב איך דערהערט פון קיך יאמערליכע געשרייען. איך בין אריינגעלאפן און געזען ווי אין קיך פלאקערט א פייער. געשען איז אט וואס. מיין שוועסטער האט אריינגעלייגט אין דער פארלאשענער קיך די טרוקענע פאפירן וואס מיט זיי האט מען פארבונדן דאס טשאלנט. ס'איז, א פנים, געבליבן אין קיך א פונק פון נעכטן, און דער פונק האט אנגעצונדן די פאפירן. מיין שוועסטער איז געווען זיכער אז א שד אדער עפעס א לץ האט זיך אריינגעכאפט צו אונז אין אויוון. זי איז ערשט אנטשוויגן געווארן ווען מ'האט איר אויפגעקלערט די אמת'ע סיבה. דאס טון א שידוך מיט אזא מיידל איז נישט געווען פון די לייכסטע זאכן. אבער מיין שוועסטער איז געווען א שיינע. מיטאמאל האט זיך אונטערגערוקט אן אויסטערלישער שידוך. אין ווארשע איז געווען א איד, ר' גדליה, און דער דאזיגער ר' גדליה איז געווען א נשיא פון ארץ ישראל, פון ארץ ישראל געלטער. די זין זיינע זענען אנטלאפן פון פרעזיוו קיין בעלגיע. דארט זענען זיי געווארן בריליאנטן שלייפער און בריליאנטן שניידער. אבער אזא מאכט האט ר' גדליה געהאט איבער זיינע קינדער אז ער האט געהערשט איבער זיי פון ווארשע. זיי האבן נישט געטארט אליין טון קיין שידוכים. ער, דער טאטע, האט פאר זיי אויסגעקליבן כלות. ר' גדליה האט געהערט אז דער טאטע האט א טאכטער און ער האט אונטערגעשיקט א שדכן. ר' גדליה איז געקומען צו אונז צו גאסט, א הויכער איד, א דיקער, מיט א ברייטער בארד ווי א פעכער, און מיט א ציגאר אין מויל. ער האט געוויזן א פאטאגראפיע פון זיין זון, א שענער בחור, קורץ געקליידט, אבער מיט א רונדיג בערדל. ער האט דארט אין אנטווערפן יעדן טאג געדאווענט, געגעסן כשר, געלערנט א בלאט גמרא. אזוי האט ר' גדליה דערציילט. דאס וואס א בחור אין אנטווערפן פארלאזט זיך אויפן פאטער ער זאל פאר אים אויסקלייבן א כלה, האט באוויזן אז ער איז באמת פרום. ר' גדליה איז געקומען צו אונז ווי אליעזר, אברהם אבינו'ס קנעכט, וואס האט פארלאנגט רבקה'ן. די גאנצע זאך האט א שמעק געטאן מיט פארצייטיגער ראמאנטיק און מיט געשיכטעס פון מעשה ביכל. מיין פאטער האט זיך געקרימט, ווי שיקט מען עפעס אוועק א בת יחידה איבער די גרעניצן קיין אויסלאנד? אבער מיין מוטער איז צוגעפאלן צו דעם שידוך. ס'איז איר אלץ שווערער געווארן צו זיין צוזאמען מיט דער דאזיגער עקסצענטרישער טאכטער. מיין שוועסטער האט זיך שוין געהאט אנגענומען צוביסלעך מיט די ניי-מאדישע געדאנקען. זי האט געלייענט אידישע צייטונגען און ביכלעך. זי האט געבענקט נאך א ליבע נישט א גערעדטן שידוך. זי האט שוין פון צייט צו צייט אנגעטאן א הוט און איז געגאנגען מיט א חבר'טע שפאצירען אין זאקסישן גארטן. דער עיקר איז אז מיין פאטער האט נישט געהאט קיין גראשן נדן און ר' גדליה האט נישט פארלאנגט קיין נדן. איך געדענק דעם אווענט ווען ס'איז פארגעקומען ביי אונז דאס ווארט. מ'האט געשריבן. ראשי פרקים און מען האט אוועקגעשיקט דאס כתב קיין אנטווערפען עקספרעס, דער חתן זאל עס חתמ'נען. מען האט ביי אונז אנגעצונדן דעם בליץ לאמפ, ר' גדליה האט א חוץ זין געהאט היבשע עטליכע טעכטער, ס'רוב מיידלעך וואס האבן געווארט דער ברודער זאל ווערן א חתן, עס זאל קומען זייער ריי. דער טיש אין דער בית דין שטוב איז געווען געדעקט מיט און באלייגט מיט כיבוד ווי אין פורים. ר' גדליה האט גערויכערט א ציגאר אין א בורשטינענעם ציגאר שפיץ און גערעדט מיטן טאטן תורה. ער האט ארויסגענומען פון א שטעקעלע א גאלדן קעטל און דערלאנגט מיין שוועסטער א מתנה. די מחותנת'טע איז געווען א דיקע אידענע מיט א הויכען בוזעם. די מיידלעך האבן געהאט לאנגע האר. איך האב נאך קיינמאל נישט געזען מיידלעך מיט אזוינע לאנגע האר ווי ביי ר' גדליה'ס טעכטער. עס זענען מיטגעקומען ווייטערע קרובים און גלאט היימישע און גוטע פריינט. מען האט אזויפיל גערעדט וועגען דעם אנטווערפענער חתן און געלויבט זיינע גוטע מידות, אז מיר האט זיך געדוכט דאס איך זע אים צווישן די געסט. מיין שוועסטער איז געווען אין א האפערדיגער לוינע. זי האט זיך גערויטעלט, געלאכט, געדאנקט פאר די גוטע ווערטער. די מתנות, די צוזאגונגען, די ווינטשענישן. איך האב געהערט ווי דער טאטע פרעגט וואו וועט זיין די חתונה? און ר' גדליה האט גענטפערט אין בערלין. אין בערלין? האט דער טאטע צוריק געפרעגט, און דער מחותן האט געטענה'ט, האט נישט קיין מורא מחותן, עס זענען אומעטום דא אידן, איך בין שוין געווען אין בערלין נישט איינמאל, ס'איז אלץ דא, בתי מדרשים, שטיבלעך, מקווה'ס. מען קומט פון בערלין צום רעבן קיין גור, איך קריג ארויס דארט יעדעס יאר גרויסע געלטער פאר ארץ ישראל. נו נו, געלויבט השם יתברך. אנטווערפען איז גאר אידיש, האט ר' גדליה ווייטער גערעדט, ס'איז דארט אפילו דא א רעבע. וואס א רעבע? נו, אזוי. איך בין אפילו נישט געווען אין פאריז און בין ארויפגעפארען מיט א ווינדע אויף א טורעם וואס גרייכט וואס גרייכט ביז צו די וואלקענס. איך בין געווען ביים פאריזער רב, איך האב פון אים א בריוו. טאקע אן אמת'ער רב, א גאון עולם, רעדט פראנצויזיש, א חשוב במלכות. ווי אזוי א רב קען רעדן פראנצויזיש און וואוינען אין פאריז איז געווען א רעטעניש, סיי פארן טאטן און סיי פאר מיר. אבער דער טאטע האט זיך אנגענומען ביי דער בארד און געשוויגען. די מאמע איז אויך געזעסען א פארשוויגענע ביים ווייבערשן טיש. מיין מוטער האט נישט געהאט קיין געדולד צו וואכעדיגע רעד, אבער די מחותנת'טע מיט אירע טעכטער האבן געפלאפלט אן אויפהער וועגן צירונג, קליידער, שיך, שפייז, אלערליי מציאות וואס מען קען קריגן אין באזארן אין און געוועלבן. אויך זענען די דאזיגע פרויען געווען אנגעטאן אין מאדישע קליידער, בעת מיין מוטער האט געטראגען א קלייד וואס מען האט איר געמאכט צו דער חתונה. נאך די ראשי פרקים האבען גענומען קומען בריוו פון דעם חתן, און געשמעקט האבען די דאזיגע בריוו מיטן דייטשמעריש פון בריווענשטעלער. מיין שוועסטער האט זיך באנוצט מיט איר אייגען לשון, און דאס איז געווען צום ערשטן מאל ווי אין אונזערע משפחה האט אויפגעלויכטען א ליטערארישער פונק. מיין שוועסטער האט געשריבען לאנגע און קלוגע בריוו, און אפילו מיט הומאר. מיין פאטער האט פון דער דאזיגער קארעספאנדענץ נישט געוואוסט. אבער מיין מוטער איז געווארן געפלעפט. וואו האט די דאזיגע טאכטער אירע גענומען אזוינע ווערטער, אזא לשון? פון וואנען ווייסט זי די אלע זאכן? זי איז דאך ערשט נארוואס געקומען פון לענטשין און ראדזימין. מיין מוטער אליין האט וואונדערליך געקאנט דערציילן א מעשה, אבער זי איז געווען א קנאפע שרייבערין. אלע אירע בריוו זענען געווען קורץ און מיטן אנגענומענעם נוסח. יא, עפעס איז די שטוב אונזערע פול געווען מיט אומגעריכטע זאכן, מיט אויסטערלישע רייד און טועכצער. מיין ברודער ישראל יהושע האט נאך געלערנט אין שטיבל, אבער ער האט מיטאמאל באקומען א געלענק צו צייכענען און מאלען. ער האט שטילערהייט, דער טאטע זאל נישט וויסען, געקויפט פאפיר, בלייפעדערס, קויל, פארבן, און גענומען מאלען לאנדשאפטן, ביימער, בלומען, קי, פערד, פויערן, כאטעס מיט שטרוידעכער און רויכערנדיקע קוימענס. ער האט געבראכט אהיים א רוסישע גראמאטיק און ביכלעך אזוינע אויף אידיש וואס ער האט באהאלטן פון דעם טאטן. ער האט געזאגט אז דאס איז ליטעראטור. ער האט דערציילט אז אין ארץ ישראל האט מען אויפגעבויט קאלאניעס און יונגעלייט אקעגן די ערד און פאשען שאף ווי אין דוד המלך'ס צייטן. און יונגעלעך אקערן די ערד און פאשען שאף ווי אין דוד המלך'ס צייטן. ווידער אין רוסלאנד זענען דא רעוואלוציאנערן וואס ווילן אראפזעצן דעם קיסר און אפשאפן געלט. אין אמעריקע זענען פאראן מיליארדערן וואס זענען רייכער פון רוטשילדן און מען מוז זיי היטן פון באנדיטן אזוינע וואס רופן זיך די שווארצע האנט. יעדעס ווארט וואס ער האט ארויסגערעדט האט זיך גלייך איינגעקריצט אין מיין מח. מיין אייגענע פאנטאזיע האט געמאלט בילדער אזוינע וואס מען קען גאר זען אין נאר זען אין חלום. ווען איך האב צוגעשלאסן די אויגן האבן זיך גענומען שיטן און גיסן קאלירן און פיגורן וואס איך האב קיינמאל נישט געזען אויף דער וואך. די געשטאלטן האבן זיך געענדערט יעדע סעקונדע, אנגענומען אלץ נייע פארמען. טיילמאל האב איך געזען א מין פייערדיג אויג. ס'איז געווען ליכטיגער פון דער זון, און אינמיטן האט עס געהאט א סארט שווארצאפל, נישט פון דער וועלט. דאס דאזיגע אויג זע איך ביז היינט צו טאג, ווען איך מאך אן אנשטרענגונג. עס זענען מיר געבליבן פון יענע יארן רעשטלעך פון אויספאנטאזירטע בלומען, איידלשטיינער, אבער דאמאלס זענען די וויזיעס מיך באפאלען ווי פייערדיגע היישעריקען, און איך האב מיך אפט נישט געקאנט פון זיי באפרייען. דאס טאן א שידוך מיט דער שוועסטער האט אריינגעבראכט אין שטוב א שטיק וועלטליכע בהלה. מען האט געדארפט צוגרייטן דער שוועסטער אן אויסשטייער וואס זאל פאסען פאר אויסלאנד. די מחותנת'טע האט צוגעשאנצט שניידערס פון יענע גאסן. דער טאטע האט געבארגט געלט אין א ליי-קאסע, און אין אונזער שטוב האט זיך באוויזען זייד, סאמעט, פלוש, קליידער מיט פאלדן און טאשמעס. מען האט געמוזט מאכן בעטגעוואנט. מיין שוועסטער איז מערסטנס געווען אין א געהויבענער שטימונג, אבער טיילמאל איז איר באפאלען א פארדרוס, און זי האט א זאג געטאן צו מיין מוטער, דו פארשיקסט מיך קיין אויסלאנד ווייל דו האסט מיך פיינט. וויי איז מיר, דו נעמסט מיך אן ביי דער זיבעטער ריפ. ס'איז דער אמת. אויב דו ווילסט קאן איך גלייך אפלאזן דעם שידוך, האט די מאמע געטענה'ט. ניין ניין, כ'וויל שוין בעסער אוועק אין גלות אריין, כ'וועל ווערן פארשטויסן, וועסט נישט וויסן וואו מיין געביין איז אהינגעקומען. די מאַמע האָט געוואָלט ענטפֿערן, נאָר מײַן שוועסטער האָט געטאָן אַ לאַך און איז געפֿאַלן חלשות. געפֿאַלן איז זי אַלע מאָל אַזוי, אַז זי האָט זיך נישט געטאָן קיין שאָדן. זי האָט געחלשט, געפּינטלט מיט די וויעס, געשמייכלט, און אויף די באַקן אירע האָבן זיך צעשפּילט אַזוינע יונג-מיידלשע פֿאַרבן. עס האָט זיך געדוכט, אַז זי מאַכט זיך, אָבער ס'איז געווען טראַגיש אמת. זי איז אויפֿגעקומען פֿון דער אוממאַכט און זיך אַוועקגעזעצט פֿאַנטאַזירן אויפֿן קול וועגן דער בערלינער חתונה און דער נסיעה קיין אַנטווערפּן. די מאַמע האָט באַשטעלט בײַ אַ פֿריזירערין פֿאַר דער שוועסטער צוויי שייטלען, איינס אַ שבתדיקס און איינס אַ וואָכעדיקס. אָבער די שוועסטער האָט איר איבערגעגעבן אַ סוד, אין בעלגיע וועט זי די שייטלען נישט טראָגן. זי וויל זיך נישט שיידן מיט אירע שאַטינע האָר. איך בין געווען מאָדנע שטאָלץ מיט דעם דאָזיקן צוטרוי פֿון דער עלטסטער און דער משפּחה אין דער משפּחה, און איך האָב ערגעץ-וווּ מסכּים געווען דערמיט, אַז די אייגענע האָר זענען שענער ווי אַ שייטל. די נײַע אידעען האָבן זיך פֿאַרגנבֿעט אויך צו מיר. איך האָב אַפֿילו אָנגעהויבן שרײַבן. שרײַבן האָב איך, פֿאַרשטייט זיך, נישט געקאָנט, אָבער איך האָב אַרויסגענומען פֿון טאַטנס שופֿלאָד שניצלעך פּאַפּיר און זיי באַדעקט מיט אַלערליי שמירעכצער, מענטשלעך פֿאַרזעענישן. איך האָב באַקומען אַזאַ באַגער צו דעם דאָזיקן קינדישן שרײַבעכץ, אַז דער שבת איז געוואָרן פֿאַר מיר אַ לאַסט. איך האָב שוין געהאָפֿט, דער טאַטע זאָל שוין מאַכן הבֿדלה און איך זאָל זיך שוין קאָנען ווידער נעמען צו דער שרײַבערישער מלאכה. די מאַמע פֿלעגט אַ קוק טאָן און זאָגן, וואָס פּאַטשקעסטו, האַ? בײַ לײַטן קינדער זענען מענטשן, און מײַנע קינדער, בײַ לײַטן קינדער זענען מענטשן, און מײַנע קינדער קריכן אויף די גלײַכע ווענט.